Malɛ gua̱ndi. Malɛ. Ci budi. Ci bud. Gua cɔal kä ji̱ di? Cɔal ɛ William Jany Dɛŋ. Ok. Gua kä William bi nini? A dhɔr yɔ Laŋkɛn. Bi kä Laŋkɛn. Ok. Ɛ jɛn. Min na la ta̱a̱ jal bɛ. Gua ɣän mɛ jɛ kä Laŋkɛn. Ɣän ɛ ram a yian. Ta̱a̱ run da̱ŋ rɛw kä jɛ. Ta̱a̱ duel wal kä MSF. Ɛnɔ. Kua muɔc kɛ wal. Min mëë ci macakɛl cɛ ben. Ca nɛ naŋ raar kɔn a yian. Cakɔ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p dɔɔr. Ca cieŋ kɔ ti la dho̱r kɔ tin dee nɛ kulɛ ti thi̱n ca kɛ cua̱th. Ɛnɔ. Cuɔth a cuɔth kɛ kɛn bieyni ti ŋa puɔ̱ny nɛ ti. Mëë cɛ wi̱c a wä car. Ɣän ram mi thilɛ buɔ̱m kä cä jäl. Cä wä ɣän bä wä thiek kɛ manadhamat tɔ̱ te kä Kuɔbɛ. Mëni duel wal te kä Kuɔbɛ. Tɔ̱ŋdä lɛ wä luäk kɛ wal. Mëë ben kä Kuɔbɛ. Kuɔbɛ nɛmɛ ni mëë kuɛyä ɣän dhɔl. Ka̱n mɛ ben thi̱n. Thilɛ raan maardä. Raan maardä. Ni wur mi dänɛ kuɛn. Dee nyaadä kuɛn kä derɛ nyimaar kuɛn. Ɣöö ŋäcnɛ inɔ rɔ bäth kä Jubɛ ni dan cieŋ a dhɔrä. Mëë cä lɛ bä jɛ cɛ ɣä nyuɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ dhɔrɛ. Wur mi di̱i̱t mi yɔal i̱ Ga̱a̱c Wec Tuɔ̱ɔ̱r. Jɛn ta̱a̱ cieenɛ täämɛ kä mi yɔal i̱ Pak wanɔ kä wi̱c yio̱o̱ni. Ɛnɔnɔ jɛn kuëë thäp. Kuëë kua moc kɛ mi̱eth. Ɛnɔnɔ situation dɔ̱diɛn mɛ la bɛy pua̱nyɛ dɔ̱diɛn mɛ. Cɛ dee lɛ lua̱ŋ. Ɣän dee lua̱ŋ nɛɛkä. Ciɛ mi te NGOs kɛ NGOs. Ɛ jɛ ram mi te mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ la riŋ thi̱n. Bɛ wä luäk. Ciɛ täämɛ ba kä yɛ. Ba kä ɣöö ɣän cä thiäŋ ŋäc. Thilɛ muɔc rɔ yi̱ lac. Thilɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Thilɛ gɛ̈r biey. Kä tɔ diaal tɔ thil kɛ. Ɛnɔ. Cieŋä bäth. Ala ɣöö ŋa̱a̱th ni Kuoth kɛnɛ manadham kɛ duel wal naan muɔc yi̱ lac. Kɛ naan diɔ̱k. Hakɛ thɛ ŋäc jɛ yi. Kä Laŋkɛn bɛy du min ja ji̱ wä bi te rɛy duel wal kɛ inɔ bɛy ŋu. Kä jal rɛy duaar ci te ni di rɛy duaar kä cu yɛ luɔ̱ŋ kɛ jal bi cop ɛ wan mɛ di. Jɛn bɛy dä mɛ te wä duel wal. Jɔɔc rɛy cɔɔnikä la puɔt rɛy cɔwkä. Bɛ yuk kän yɛ jäl yɛn täämɛ ta̱a̱ nyuurä täämɛ. Mindan jalä täämɛ cɛ ɣä tɔ̱a̱c. La bek kɛ thura bɛ ɣä tɔ̱a̱c täämɛ cɛ ɣä tɔ̱a̱c. Rɛw ri mi dɔ̱ŋ. Kan ciöt lar ji̱ ɣöö juey ŋun wa bɛy cɔɔni. Bɛy puɔ̱nydɛ ca ɣöö juey nan cɔali. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni cɔali. Brucellosis. Brucellosis, ay. Ɛ wa brucellosis. Ni. Ɛnɔ, ɣän bɔ jiɛɛndä kä Laŋkɛn. Kɛ ta̱a̱ ram mi ci jäl. Ta̱a̱ ni ni̱n bädäk rɛy duɔ̱p. Ɛnɔ, kɛ ɣöö cä jal cä ilɔm. Mëë ti rɛy duel walä ni. Ca i̱ tɔ̱a̱c duel wal. Ɣän. Ca i̱ tɔ̱a̱c ni. Ala luɔny kɛ ji̱ ni kɛ ɣöö da̱k rɛl. Cuɔ luny cuɔ te ni diɔ̱k. Kɔn wä ba thuɔ̱k lat. Cuɔ te ni diɔ̱k. Ɛnɔ, ben ta̱a̱ ni yom jɛn ɛ yuɔrɛ thuɔ̱k. Kä ɛn treatment ni dan ɛ jiäk duel wal kä Laŋkɛn. Ciɛ luɔ̱ŋ kɛ mi thuk jɛ ni kiɛ ca ŋuɔk ɣöö ci na da̱k. Ca ŋuɔk kɛ da̱k wa. Kɛ ɣöö nɛnɛ a muɔc kɛ wal bä kɛ math. Ta̱a̱ thi̱n thɔwalɛ. Nɛ danɛ cä ku ci da̱k ɣɔaa cop. Cuɛ treatment ɛmɔ cuɛ yo̱o̱ ŋuɔɔk. Kä ɣöö cɛ yo̱o̱ thiɔk guɔ. Ɛn duel wal. Kä mi ci cop ɛ wanɛ ɛ mɛsɛt tɔ̱ kɛ tim wanɛ. Warɛgadu ci thöp kɛ kä ca i̱ jiöt i̱ kɛn ca i̱ nyɔm muɔc kɛ wal kiɛ ca i̱ jiöt i̱ kiɛ ŋu ca la̱r ji̱ ɛ duel wanɛ wanɛ. Aiwa, ɣän cä wä duel wal i̱ ca mat kɛɛl kɛnɛ MSF. Ca muɔc kä warɛgak mi ji̱ dit. Ɛ kɛn ji̱ duel wal kɛ walkä. Cä kɛ yo̱o̱ nöö cäŋ ca jiɔ math kɛ. Ci mäthdiɛn ta̱a̱? Ɛn ta̱a̱ mäthdiɛn. Kä tämɛ luɔ̱kädiɛn dee go̱r? Luɔ̱kä dee go̱r. Dee raan luɔ̱k kä ɣöö nɛnɛ mi cam raanɛ. Jɛn nhiam. Raan mi thil ciek kä thil wat. Ram mi di mi ci wä kä manadham dee kɔn muɔ̱ny ji̱ mi cam. Ɛnɔ. Gua shukran ci lɔc na tɛth kɛ tin ci lat. Nɛmɛ ciɛ manadham ɛ raan mi ciek mi ti mi ci lɔcdɛ jiath. Kɛ ta̱a̱ ci da̱k kɛ na. Military käpɛ. Tɔrɔ ŋun kɛ ciek mi cɔal i̱ Monica. Monica Mayen. Cɛ lat ɛn ɣöö mi wä yɛ raan wä ji̱n bi dääk kä cuc. Bia kam bia luäk. Ciɛ jɛ. Mi wä run tɛkɛ luäk mi ca thuk. Kä pan bä tɛkɛ luäk mi ca thuk. Pan ca ciek mi di̱i̱t mi dɔaŋ mi cɔɔk. Ca luäk kɛ ti ciek kɛ tɔ̱ ca kam ji̱. Ɛnɔ kɛ nɛ kɔn tin te raar wi̱ny ti gööl. Ku lɔc ran lɛn a ŋɛp kɛ ta̱a̱ däkä. Mi ca raan ji̱ cucɛ kɛ mi ca mɛ ɛn ɛmɔ no̱o̱ŋɛ ji̱ cuaal mi tekɛ kilni ti kuɔr. Ɛn ɛmɔ duni yuth thil riɛk bɛɛl mi ciɛ ya kɔk bɛɛl. Ɛ rɛy payɛ mɛ kɛnɛ payɛ bä. Ciek min laar jɛ ɛn ɣöö thilɛ ji̱ ciek. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö nɛ mɛmɛ ku kɔn record bɛ wä kä Monica. Ɛŋu di la̱r jɛ mi ci luäkdɛ mi jɛ cop te dee du? Ciɛ mi ciɛ kɔn. Kɛnɛ nɛy tin kɔŋ kɛ nhɔk jɛ ɛn ɣöö dee na luäk. Kua. Mi nhiam dee la̱r Monica. Monica la tëk ci Kuoth kam jɛ. Tëk mi gɔaa mi guɛyɛ ciɛ ɣän täämɛ cɛ luäk kɛ ti. Tɛth lɔcä mɛn Kuoth Nhial. Ku ram mi ŋi̱i̱c ram mi cuc rɛy däkä. Kä bi mi̱ethdɛ päl bɛ ka̱m ji̱ i̱ camɛ. Ram ɔ ci maarun cɛ la däk. Bia Monica jiök ɛn ɛ William Jany ɛ liatɛ Kuoth Nhial. Kam nan kɛ ɣöö ɣän mɛ ta̱a̱ nyuur ɛ wanɛ ɣän ram mi a ɣöö den duel Kuɔth la ɣɛl den. Bia jiök ɛ liatɛ Kuoth Nhial kä bi la luäk ni na tëëdu ɛ luaar. Kä nɛ kɔ diaal ti nyuur kɛɛl kɛ Monica. Ɛn jiöth kɛɛliw nyuur kɛɛl kɛ Monica. Mi lot rɔɔdɛ a kɔ guɛykɛ kɔn duanyni. Ci thil luaŋ ciɛmɛ ca kɔ nɛn täämɛ. Bia kä jiöönɛ nɛ William mi cok rɔn. Yɛn ɛ kɔ diaal tin cia kɔ luäk yɛn kɔn duanyni kɔn ɛ ya yiani. Unity dun mɔ cuɔrɛ yɛ päl. Mat te ni dun mɔ jɛ la te thi̱n ciɛ. A gɛl gua̱a̱th yɛ wä thi̱n bia kɔ nɛn. Yɛn gua̱a̱th dee. Shukran.